Tit, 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 tit. Jancok matane suek nggak lihat ta lampu hijaunya barusan kontol. Inilah anomali tukang klakson di stopan. Konon katanya yang tukang klakson itu SDM rendah banget dan nggak sabaran padahal kayak orang penting aja. Woi cok, liatlah lampu hijaunya itu barusan aja lu udah main tatit-tatit. Lu mau kemana sih keburu-buru amat tolol? Emang jalan punyakmu sendiri. Kalau ada orang berisik kayak gitu klakson balik di deket kupingnya aja biar dia kopok bro. Di saat klaksonku pencet disitulah nggak ada macet. Takut nyoyo.